Никотинхӕццӕ снюс ӕмӕ насвай цӕмӕй мауал уӕй кӕной, уый тыххӕй хъӕппӕрис бахастой Дзӕуджыхъӕуы администрацийы. Сӕрмагонд курдиат арвитдзысты Цӕгат Ирыстоны хицауадмӕ. Хъуамӕ сӕ бахӕссой, наркотиктӕ цы буаргъӕдты ис, уыдоны хыгъдмӕ, уӕд нымад уыдзысты ӕнӕзакъоныл ӕмӕ сӕм фылдӕр цӕстдарджытӕ уыдзӕн. Хъӕппӕрисы ӕууӕлтыл бӕстонӕй ӕрдзырдтой Дзӕуджыхъӕуы администрацийы сӕрмагонд ӕмбырды. Горӕты минӕвӕртты ӕмбырды сӕрдары хӕдивӕг Бестауты Сослан куыд радзырдта, афтӕмӕй 2015 азы Паддзахадон Думӕ сфидар кодта законы проект, цӕмӕй снюс мауал уӕй кӕной, фӕлӕ кӕцыдӕр дуканиты ныр дӕр ма уыцы зианхӕссӕг буаргъӕд уӕддӕр парахат кӕнынц. Уый та уый аххосӕй, ӕмӕ се скӕнджытӕ тамако сыгъдӕг никотинӕй баивынц. Афтӕмӕй закъон нӕ халгӕйӕ йӕ сӕрты ахизынц. Ӕмбырды архайдтой медицинон къабазы кусджытӕ дӕр. Цӕгат Ирыстоны наркодиспансеры сӕйраг дохтыр куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй ацы ӕвзӕр буаргъӕдыл адӕм тагъд фӕцахуыр вӕййынц. Например, вот марихуану. Ацы зианхӕссӕг буаргъӕдӕй пайда кӕнынц куыд хистӕр, афтӕ кӕстӕр кар адӕм. Дуканитӕ ма сывӕллӕттӕн дӕр рауӕй кӕнынц. Снюсӕй пайда чи кӕны, уыдонӕн тӕссаг у сӕ ахсӕн фехалынӕй ӕмӕ онкологийӕ фӕрынчын уӕвынӕй. Зӕгъӕм, ахӕм ӕвзӕр наркотик, куыд марихуана, пайда дзы кӕнынц хуымӕтӕг тамако чи дымы, ахӕм адӕймӕгты 90%. Афтӕмӕй сындӕггай иу иннӕмӕ рахизынц, иу иннӕмӕй карздӕр ӕмӕ уӕлдай тӕссагдӕр вӕййы ӕнӕниздзинадӕн.